Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна вайн юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю Нурадилов Хампашин цӀарахчу Нохчийн пачхьалкхан академически къоман театран литературни драматургин декъан куьйгалхо, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо, гочдархо, вайн массарна а евзаш, вай лоруш йолу Магомаева Марем. Марем, марша йогӀийла. Лелера салам, маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна тхан къамелехь дакъалаца ярна. Дела реза шуна хуьлда кхайкхарна. Нохчийн къоман театр кхолаелчхьана шен халкъан лазамашца, цуьнан кхиамашца ехаш ю аьлча, ас керла хӀума эр дац-кх. 100 шо герга хан ю-кх вай къоман театр кхолаелла. Цунна тоьшалла ду-кх, дукха хан йоццуш аша дӀакъевлина 95-гӀа театран сезон. Марем, сан хаттар кхоллало хьуна, муьлхачу спектаклаца дӀакъевлира аша рогӀера театральни сезон? ХӀокху шарахь театро дӀакъевлина 95-гӀа театральни сезон. Иза дӀакъовлар дуккха хьеший богӀуш, дукха чӀогӀа хаза чекхделира и дӀакъовлар. ТӀаккха кху шарахь хӀоттийна йолу цуьнан премьера а хилира вай, хӀинца бӀаьстенна юьххье премьера а хилла йолу, вай массарна езаш, евзаш дика йолу спектакль «Лулахой» яра, Нунаев Сайд-Хьамзат пьеси тӀехь хӀоттийна ю иза. И спектакль вай зрителшна евзаш йолу дукха хан ю, хӀунда аьлча хьалха хилла актёрийн чӀоро эр ду-кх вай, цара хӀоттийна яра иза, чӀогӀа хаза спектакль яра, хаза хӀоттийна яра, делахь зама хийцало, актёраш баккхий хуьлу, церан метта кхин керла чкъор догӀу, цундела массо а хӀума хийцалуш хиларе терра, спектаклехь дакъалоцуш болу актёраш хийцабелла, къоначара, суна хетарехь, вай дӀабойлучу дика актёрашка-м ца кхача тарло, делахь цаьрга нисса цара вуно чӀогӀа хаза хӀоттийна, хаза хилла премьера а хаза хаза яра, ша спектакль дукха чӀогӀа тамехь, безамехь яра. Цундела оцу «Лулахой» спектакльца дӀакъевлина ю хӀара сезон. ДӀакъовлар чӀогӀа, ас ма-аллара, хаза нисделира, вай куьйгалхой, цхьацца болу вай культура министерствера куьйгалхой богӀуш, иштта дуккха хаза беза хьеший богӀуш, царна дукха чӀогӀа тайна, уьш реза болуш иштта дӀакъевлина ю. Цундела зритело и чӀогӀа дика тӀеэцна аьлла сатийсам бу тхан, хьан мел веанчунна и чӀогӀа хазахеташ ю, и юьйцуш, хуьлий, массара йийца яьккхина, массарна кхаъ хилла ю и, цундела иштта хилла хӀокху сезон чаккхе. Дала мукъалахь, кхидӀа а керлачу сезонехь шен болх дӀаболо кечлуш ю-кх театр. Цу тӀехь цхьа шеко яц, Марем, гуш дара-кх и хьовсинчара, дуьйцуш а хезара, шайн статусашка а хӀоттайора спектакль езаш тӀеэцна хилар. Кхузахь суна билгалдаккха лууш кхин цхьа хӀума ду, Марем. Ма-дарра аьлча, театран хӀара шо а беркате деана дара-кх, хӀинца шу театро лелош академически сийлахь цӀе а ю-кх. Иза а мехалчохь хета суна. Иза чӀогӀа мехала хилам бу театрехь, хӀунда аьлча академически бохург иза доккха, йоккха сийлаллин билгало ю иза, дийнна Россин театршна юккъехь билгалъяьлла, къастийна, шен лакхара меттиг дӀалаьцна йоьдуш ю вай театр, бакъдерг дийца деза, болх беш ю. Цундела и хьакъ хилар и санна долчу хӀумано гойту, академически звани лелош ю, Дала мукъалахь, хӀинца чул тӀаьхьа, суна хетарехь, кхин а тоьлла болх дӀахьур болуш кийча бу, белхалой кийча бу, актёраш кийча бу, уггар коьртаниг театр куьйгалхо, директор Ахмадова Хьава Лалиевна шен болх беш, дика куьйгалхо ю, цунна хаьа и театр муьлхачу тӀегӀане яккха еза, и болх дӀа муха бахьа беза, цундела шега далуш дерг деш ю, цундела шен жамӀаш вайна гуш ду. Марем, кхузахь ай билгалдаккха дезаш кхин цхьа хӀума а ду-кх, иза рогӀера хӀума а дацара, баккъалла и театрехь хилла цхьа хилам бара-кх, театро юкъаметтахӀиттийна йолу, вайн къоман дукха чӀогӀа езаш, Ӏаламат цара езаш тӀеоьцуш спектаклаш яра-кх, ахь цхьаъ билгалъяьккхи, «Лулахой» яра, Нунаев Сайд-Хьамзан пьеси тӀехь хӀоттийна йолу шен хенахь, 90-чу шерашкахь театр сцени тӀехь. Иштта Хамидов Ӏабдул-Хьамида язйина, цуьнан пьеси тӀехь хӀоттийна «Бож-Ӏела» спектакль ю. Цигахь мел олуш долу дош халкъо киснашка а декъна лелаш ду-кх, вай дахарехь и олуш ду, дуьйцуш ду. И бохург хӀун ду, и спектакль езаш тӀеэцнера-кх шен хенахь хьовсархоша. Дийцахьа цхьа жимма оцу балхах лаций. ХӀинца хьалха билгал ма-даккхара, «Лулахой» спектакль санна, юха меттахӀоттийна спектакль ю «Бож-Ӏела». И меттахӀоттар муха ду, цхьана хенахь дукха чӀогӀа дика тоьллачу актёрша ловзийна йолу ролаш юха ловзо, цхьа жимма, муха эр ду иза? Жоьпалле дукха мара. Жоьпалле, дукха чӀогӀа жоьпалле ду. ТӀаккха иштта ца хӀутташ, иштта хьал нисделла. ТӀаккха делахь а, нахана и дукха езарна, вай халкъан спектакль ларалуш ю-кх иза, достояние эр ду-кх вай иза народа. Цундела оцу тӀехь бина болх бу иза, эрна бина аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча юха а тӀаккха билгалдоккхур ду ас, къона актёр шайн балхаца ларийна аьлла. ХӀунда аьлча иза гуш ду и тӀеэцарехь, адам догӀуш, цо санна зал юзуш юьйту я аьлла, оццул чӀогӀа нахана езаелла, тӀеэцна ю. Вай театрехь дуккха а дика актёраш бу, цара суна хетарехь бина лакхара ма-хадду бен мегар долуш болх бу иза. Иштта юха меттахӀоттийна ю «Бож-Ӏела», иштта и «Лулахой» спектакль ю, суна хетарехь, уьш шайн мехала йовр яц аьлла хета суна церан кхидӀа. Марем, ахь нийса билгалдаьккхира, баккъалла, хӀинца васташ кхоьллинарш къона актёраш бу, хьалха ловзийнарш яккхий цӀераш ю, Даниэл, Ӏаьлви, Сутарби, васт шен хенахь цо кхоьллина, мел хазахетара хьовсархошна, Азаев Хьамид, Давлетмурзаев МутӀалим, цхьа яккхий цӀераш ю-кх Нохчийн къоман театрехь. Делахь, ларош бу-кх шайн васташ вай къона актёраш. Къона актёраш хӀинца, масала, Сутарби роль ловзийна волу Бибулатов Юсуп, суна хетарехь, кхин гӀоле, кхин цул гӀоле хир ю те аьлла, оццул хаза гайтина васт ду-кх цо. Иштта Ахмадов Сулейман билгалваккха луур дара, Умаев Рамзан билгалваккха луур дара, Фатима Мизиева, дукха чӀогӀа хаза Леда Давдаева, тӀаккха Майма гойтуш хилла йолу Межиева Марет, чӀогӀа шен меттехь, хӀора актёр шен меттехь ву аьлла хета. Цундела ду иза иштта хазахетар, и тӀеэцар, Дала мукъалахь, тӀаьхье беркате хир ю-кх цуьнан. Ламасталле дирзина схьадогӀуш ду-кх хӀора шарахь вай хьомечу паччахьенахь, Соьлжа-ГӀалахь, ерриг Россин къаьмнийн театрийн федераци цӀе йолу фестиваль дӀаяхьар. Иза хӀокху шарахь дӀахьур йолуш юй, Марем, Соьлжа-ГӀалахь? Цунна кечамаш беш дуй шу? Дала мукъалахь, дӀахьур йолуш ю фестиваль, дӀаяхьа леррина а ю, кхушара ворхӀалгӀа фестиваль хир йолуш ю. РогӀера. РогӀера ворхӀалгӀа фестиваль. Цунна кечамаш хӀинца цкъачунна театр мур дӀакъевлина хилар бахьана долуш, театр цкъачунна садоӀуш хилар бахьана долуш цӀахь ву, делахь, болх дукха хьецалуш дӀаболор болуш бу, фестиваль хир йолуш ю, тахана билггал муьлха театраш хир ю аьлла, вай иза дӀакхайкхор дац. Иза цхьа жимма къайле дуьтур ду, хӀунда аьлча совгӀат хир ду, Дала мукъалахь, вай тӀейогӀуш йолу гуьйре даима беркате ю, цундела вай товбеца баттахь и даима хӀора шарахь иштта хуьлуш ю и фестиваль. Кхушара и дӀаяхьа леррина а ю, дуккха вай гонахарчу республикашкара, Россин регионашкара театраш цигахь дакъалаца кийча а ю, церан боккха къовсам дӀа а боьду хӀора шарахь, царна юкъера хьакъастош, уггар тоьлла белхаш хьакъастабой хьабохуш бу, шайн къоман маттахь хӀиттош йолу хаза спектаклаш хуьлу, Дала мукъалахь, хӀокху гуьйрана рогӀера федераци дӀахьур йолуш ю, цунна кечамаш бийр болуш бу. Марем, къоман театро муьлха спектакль ю билгалъяьккхинарг фестиваль схьайоьллуш цигахь гайта? Хьан хетарехь, хӀокху шарахь шираллехь хилларг эр дац вай, делахь яханчу заманахь хилларг цхьа жимма юха гучудаккхар, юха меттахӀоттор, цу тӀехь болх бар санна билгалдолуш хуьлуш ду хӀара шо, хӀунда аьлча тӀейогӀуш йолчу ворхӀалгӀа Россин къаьмнийн фестивалехь, театральный фестивалехь гайта леринарг юха меттахӀоттийна, вай ша тӀаьхьенан гӀала бохуш йолу спектакль ю. Делахь кхечу цӀарца хир ю иза. «Берза цӀог» аьлла, иштта цӀе а йолуш. Оцу спектаклаца вай театральный сезон хьайоьллуш, фестиваль хьайоьллуш, иштта дӀаяхьа лерина, иштта болх дӀабахьа лерина ю театр. Цундела оцу тӀехь хӀинца кеста, Дала мукъ лахь, дӀаболор болуш бу болх. Иза беркате болуш хир бу аьлла хета суна, сатуьйсур ду-кх вай цуьнга. Дала мукъ лахь, тӀаккха гуьйранна вайна хуур ду-кх цунах хӀун хилла, и болх муха дӀабаьхьна, цунах муха, цуьнан чаккхе хуьлу, цуьнан жамӀ муха хуьлу. Билгалдаккха лаьа, театр, искусство езачарна, Марем, нохчийн къоман театро деш иштта цхьа совгӀат ду-кх и. Доккха совгӀат. Ерриг Россин къаьмнийн театрийн федерацин цӀе йолу фестиваль вай Соьлжа-ГӀалахь дӀаяхьар, иза баккъалла а хилам бу-кх. Марем, цигахь дакъалоцуш йолу театраш, уьш къаьмнийн театраш ю. ХӀинца цара, хьовсархой, кхеле шайн спектаклаш шайн маттахь йохкуш ю-кх. Суна схьахетарехь, иза мехалчохь ду. Шайн халкъан культура кхиор цара юкъадуьллучу декъах лаьцна хӀун эр дара ахь? Суна цара шайн маттахь спектаклаш гайтар доккха хӀума хета, хӀунда аьлча оцу, хьан мотт хилча хьо ву, мотт ца хилча вац, вайна хууш ма дуй иза. Цундела къаьсттина мехала дерг и йогӀуш йолу хӀора театро шен маттахь и спектакль хӀоттош хилар къаьсттина мехала ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча цо гойтург шен мотт, шен культура, шен ламаст, шайн Ӏадаташ, хӀора къоман шен-шен кепара хиларе терра, уьш оцу сцени тӀера хьагойтуш ду. ТӀаккха и хьуна ладугӀучу хенахь вай перевод хуьлуш ю, синхронный ТВ. Дукха чӀогӀа суна хетарехь мехала хӀума ду иза. Къаьмнашна юкъахь уьйр тосуш хӀума ду аьлла хета суна, гергарло тосуш хӀума ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча хӀокху Россин долу оццул къаьмнаш юкъера, до генара, Якутера дуьйна, Республика Саха ва инзаре яккхий. Географи шуьйра ю-кх, Марем. ЧӀогӀа йоккха географи ю-кх, хӀокху дийнна вай махкара массо а маьӀӀера хьагуллуш ю. ТӀаккха уьш хьабогӀуш, вай тӀеэцар, вай хьошалла лелор вай нохчийн чӀогӀа хаза а дика ду, хаза ламаст ду и хьаша-да тӀеэцар лелор. Иштта царна гуттар там берг дой уьш, церан гӀуллакхе хьовсий, церан самукъадаккха хьовсий уьш. И театр, и спектакль гайтарал сов, вовшашна юкъахь гергарлонаш карош, гергарлонаш тосуш, иштта хӀума ду иза. Цундела дукха адамийн гергарлонаш таса вовшийн аьтто хуьлуш меттиг а ю иза. Иштта хӀума ду. Цундела хӀора халкъо, эр ду-кх вай, хӀора халкъо шен маттахь хьагойтуш ду шен искусство, шен халкъан искусство. Цундела иза Ӏаламат мехала хӀума ду аьлла хета суна, билггал шен маттахь гойтуш хилар. Цу тӀехь цхьа шеко яц, Марем, и мотт, и къам хилар билгало ю. ТӀаккха цара гайтуш ерг шайн къоман культура ю-кх, и чӀогӀа мехалчохь долу хӀума ду. ХӀинца, Марем, и кхуллуш долу вашташ театр сцени тӀехь, иза-м цхьа дакъа ду. Делахь, цара буьйцуш болу мотт бу-кх коьртаниг, иза цӀена бийца безаш бу-кх. Мотт цӀена бийцар, иза уггар коьртаниг ду, хӀунда аьлча мотт кхиош ерг театр ма ю, цхьана агӀор, Марем? Кхиош ерг театр ю, мотт Ӏалашбеш ерг театр ю, литература ю, вайна ма-хаъара. ТӀаккха и театр хӀун меттиг ю? И мехаллаш дӀагойтуш меттиг ю. Литературехь хьуна оцу йозанехула и хьакховдош делахь, цигахь хьуна хьалха хуьлуш хилам бу-кх иза. ХӀоразза хьо массо а цуьнга хьожа, хьо цу чуьра араволучу хенахь хьайн, хьо дукха цхьа метта а ваза наггахь оцу хиламо хьо дукха цецвоккхий, ахь оцу сцени тӀехь болу актёраш царний лама ловий цаьргара хьал проживаешь бохург ду-кх. Цундела тӀаккха ахь цу тӀехь буьйцуш болчу маттехь гӀалаташ хилча, хьоьжуш волчу оцу зрительна и гуш хилча, иза хетарехь Ӏаламат доккха гӀалат ду. ГӀалат ду. ХӀунда аьлча и мотт кхиор оцу Ӏаш волу, и мотт дика ца хууш волчунна дӀакховдош беш болх бу иза. ТӀаккха оцу сцени тӀера уггар цӀена дека деза аьлла хета суна и къамел. Уггар цӀена, хӀоранна шен тохар, ударение йолуш, хӀоранна, хьан хетарехь, диалект-м вай массеран, вай къомехь хуьлуш ю диалекташ, делахь ма хуьлу цӀена литературный мотт бийца безаш. Иштта хьал хуьлу, цундела хӀоразза оцу актёрашца царний тхан и къамел хуьлуш ду, хӀоразза цаьргара и гӀалаташца, иштта цхьа. Уьш шайн хирг деш бохкуш бу, цара вуно чӀогӀа дика шайн болх бан а бо. Цундела, суна хетарехь, уьш ларош бу-кх оцу хӀуманца. вайн матта Дала тӀаьхье беркат йойла оцу тӀехь. Суна хетарехь, иштта кхидӀа а хир ду аьлла хета суна, гӀолехь хир ду аьлла а хета суна. Марем, нийса билгалдаьккхира ахь, литература йозанан болхца болх беш елахь, театр барт бийцар хьагойтуш ду-кх цо, цу меттан. Баккъалла а цара и хаза а буьйцу, говза а буьйцу. Со тешна ю, вайн театре баьхкина болу хьовсархой дӀабоьлхуш хир бу-кх, иштта ойла а кхоллалуш, ма хаза гӀуллакх хуучо буьйцуш, хьан ненан мотт олий. ХӀинца Умаев Рамзан ахь билгалваьккхина волу кху программехь дакъа лоцуш хилла, цӀена буьйцу цо нохчийн мотт. Баккъалла а со йоккха йоькху вайн къоначара иштта, хӀинца муьлххачу хьарамехь къахьоьгуш уьш белахь, хӀокху программе дакъа лаца баьхкича, хаза, нийса нохчийн мотт буьйцу-кх цара, Марем. Баккъалла а иза мехалчохь ду-кх. Мехала ду. Ас программа йолалуш билгалдаьккхира, хьо театрехь болх бина Ӏаш яц, хьо нохчийн яздархойн союзан декъашхо ю, хьо гочдархо ю. Марем, ахь язйина дуккха а чулацаме хаза дийцарш ду. Ас уьш доьшу, уьш сан куьг тӀе кхоччехь охкуш ду-кх и хьан дийцарш, Марем. Дала дуккха а тхуна яха йойла хьо уьш язъян. Хьан хан хуьлий хьайн кхоллараллехь къахьега, карарчу хенахь стен тӀехь болх беш ю хьо? ХӀокху заман чохь йоьшуш хилар-м доккха ма долуш ду. Йоьшуш, язъеш волчу стага и, цуьнан хӀун ду, хӀинца ас хӀара язйина, иштта хӀокхунах сайн болх бина аьлла, яздархо иза болх ма бац и, билгалбаьккхина цхьа говзалла яц иза, ур-атталла. Хьуна Дала иштта делла хӀума ду-кх, и сурт диллуш волу стаг санна, тӀаккха и хьайна яздан лууш дерг хьо и ца яздича, Ӏалуш вац, а яздеш дерг кхечеран ешийта цара мах а, яздархочун уггар доккха совгӀат хӀун ду, шен дийцар хуьлийла я муьлхха ша язйина йолу произведени ешар, ешар, цуьнан мах хадор, критика яр, цхьаверг оцу критикин чӀогӀа цхьа хуьлу, цо тӀе Ӏаткъам беш делахь, критика хила езаш ю, хӀунда аьлча хьо даима хесташ велахь, гӀалат делахь, хьо хесташ хьуна хазахетийта делча, нийса дац аьлла хета суна. Цундела суна чӀогӀа хазахета йоьшуш, сан ешархо карийна. Бохург ду, сан ешархо волуш. Суна хаа хиъна, вуй, со цунах бакъалла чӀогӀа йоккха а ю, цо кхидӀа а кхоллараллехь болх бан суна ницкъ ло, дуккха а ницкъ ло-кх суна цо. Делахь язъяр ас цкъа а дӀатосуш дац, дӀатесна хилла дац, дийнахь цхьа могӀа язбина, суна дага ца догӀу ас дийнахь могӀа язбаза, я гочйина, я язйина, я ешна иза, хӀунда аьлча цунна хьан хи малар санна, хьан кхача баар санна хӀума ду иза. Цундела тахана со дикка хан ю гочдаршна тӀехь болх бан йолаелла, суна иза чӀогӀа мехала хӀума хета, хӀунда аьлча оьрсийн маттера нохчийн матте, иштта нохчийн маттера оьрсийн матте ахь хьозе зуьйш хӀума ду иза, хьуна чӀогӀа коьрте болх бойтуш ду, хьуна дуккха цо зеделларг луш хӀума ду иза. Цундела ас тӀаьхьарчу хенахь дуккха гочдарш тӀехь бу ас болх, хӀинца ас тӀаьххьара цкъачунна ас деш дерг хӀун ду, нохчийн маттера оьрсийн матте иштта цхьа художественное произведение эр ду-кх вай. И произведение гочъеш, иштта цу тӀехь болх беш ю со, цунах баккъал самукъадолу, хӀунда аьлча ахь гочъеш ерг язъеш санна хуьлуш нисло-кх хьан иза. Делахь сайн кхоллараллин агӀора дӀатосуш яц со, сайн цхьацца Ӏалашонаш ю сан, Дала мукъалахь, кхочуш, Делан пурбанца, Дала ницкъалахь кхочуш хир ю-кх уьш а. Иштта сайн йозанаш юха а вовшах тоьхна арахеца, цу тӀехь болх беш, цу тӀеерза. Иштта и дагалаьцна иза а ду, иштта гочдарш тӀехь а ду. Делахь болх беш ю ала мегар ду-кх суна, сайн хетачул ца бахь а, делахь Дала мукъалахь, жим-жим болх беш, дӀайоьдуш-м ю со. Марем, хьан Ӏалашо-м яц хӀинца айхьа болх беш йолчу къоман театран пьеса язъян? Суна иза дагадеана долу дикка хан яра, суна и чӀогӀа лаа леара. Делахь тахана суна чӀогӀа пайда эца лууш, со гуттара а иштта и волчу дӀагӀерташ яра, Дала гечдойла цунна, кхушара дӀаваьлла волу Ӏаламат дика яздархо, прозаик, поэт, публицист, драматург Ахмадов Муса. Вайна чӀогӀа боккха эшам бу аьлла хета суна, и театран хилла ца Ӏаш, динна вай къомана, вай халкъана, вай литературина, хӀунда аьлча Мусас вай литературина, театрана юкъе диллина долу дакъа Ӏаламат доккха ду, дийцина ца балла. И вевзачарна, цуьнан кхолларалла йовзачарна и хууш хир ду аьлла хета суна. Оцу Мусан, иштта и гуттар цо дуьйцучух, цуьнан массо а говзарех пайда эца гӀерташ хьаеанера со. Сан лаам бара и. Делахь, Дала хӀун боху ца хаьа, кхин тӀейогӀучу ханна лаам бан бу сан, Дала мукъалахь, цхьацца дагалаьцна хӀума а ду, амма цунах хӀун хуьлу а замано гойтур ду. Цундела хӀора ду-кх, Дала хӀун боху. Марем, вай лараме телехьовсархоша, театр езачара шайн аьтто хилча хӀара хаттар хьоьга лур дара. Хьалха вай къоман театр сцени тӀехь хӀиттийна цхьа яккхий спектаклаш яра, Мимат Салцаев шен хенахь «Бешто Фатар», СаӀид Бадуев «Лийр боцурш» яра, Гацаев СаӀид «Пелхьонаш» яра, тахана хӀинца божӀелла лулахой санна, и яккхий спектаклаш юха меттахӀиттон дагахь ма яц театр? Театр дуккха а ду, Дала мукъалахь, дагалаьцнарг, юьхьарлаьцнарг, цундела и ахь юьйцуш йолу произведенеш, цу тӀехь хӀиттийна йолу спектаклаш, уьш тесна йитта йиш йолуш яц, хӀунда аьлча уьш вайх хазна ю-кх иза, кладезь, целая кладезь нашего народа, вай искусство ю-кх и. Цундела Бадуевн произведенеш тӀехь йолу спектаклаш вайна хаьа, уьш мел мехала йолуш. Уьш массо а ханна ю, массо а ханна ю хӀинца. И «Бешто» хьаэцча, театрера вай цхьана къоначу режиссёра элира, Султуханов Апти бохуш, къона режиссёр ву вай, цо элира-кх, вай хӀун до Ромео и Джульеттех вай «Бешто» хилча аьлла. Вай шорта ю уьш, Дала мукъалахь. Цу тӀехь белхаш бан леррина театр ю. ХӀора дийнахь цхьацца керла Ӏалашо шена хьалха хӀоттош, цу тӀе йоьдуш иштта ю. Цундела и «Пелхьонаш», и «Бешто», уьш йийцаре еш ю, йицйина Ӏаш яц. Делахь хӀора хӀуманна шен-шен хан ю. Цундела оцу тӀе театр кесталгӀачу заманахь йогӀур ю аьлла хета суна. И сатийсам болуш бу. Марем, нийса билгалдаьккхина ду-кх и Ромео и Джульетта вай хӀунда дуьйцуш ду, Нелли Хаджиева яра шен хенахь бусана васт кхоьллинарг, Дагон Омаева яра. ТӀаккха иштта цхьа хаза кхолламаш бара-кх цара гайтинарш, къоначеран цӀена безам бара цара гайтина нохчийн къоман театран сцени тӀехь. Марем, мел халахеташ делахь вай программа цхьана хенан гурашкахь хӀоттош ю-кх. Баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошца хьо цхьаьнакхетаре ярна, хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Суна схьахетарехь, массо а хенахь санна, театр искусство езачарна рогӀера 96-гӀа театральный сезон хьайоьллуш, ас совгӀатийр ду-кх. Дала мукъалахь, театро шен неӀарш хьайоьллур ю кеста, массаьрга кхойкху оха театре, керла сезон хьайоьллуш, федераци дӀайолалуш, театре дахкар, хьовсар, уггаре а хьоме хьовсархой хир долуш ду, Дала мукъалахь, вай махкахой уггар хьалха. Цундела массеран Дала тӀаьхье беркате йойла. Шуна Дела реза хуьлда кхайкхарна, аша беш берг боккха болх бу, Дала тӀаьхье беркате йойла шун. Марем, баркалла хьуна программехь дакъалацарна, шайн кхоллараллехь кхиамаш хуьлийла шу, массо а хенахь санна. Дела реза хуьлда, массеран а хуьлийла уьш. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин елхан чекхъяла герга яхана, шуна юха а дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш яра Нурудилов Хампаш цӀарахчу Нохчийн пачхьалкхан академически къоман театран литературни драматургин декъан куьйгалхо, Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо, гочдархо, вайн массарна а евзаш, вай лоруш йолу Магомаева Марем. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.